Biz daha henüz tanışmadan evvel magazin programında bir kişi Yıldız Silbe'nin taklidini yapmış. Magazin programında da Yıldız Silbe'nin röportajını yayınlıyorlar. Bazı taklitlerimi sevmiyorum, çok saygısız buluyorum dediler. Yıldız Silbe taklidi konusundaki tek bilinen kişi ben olduğum için sanki bana söylemiş gibi onu orada magazinde yan yana getirdiler. Biz Almanya'ya gittik bir turneye. Almanya turnesinde de benden bir sonraki hafta Yıldız abla var salonda çıkacak. Organizatör Yıldız Silbe ile konuşurken bak dedi yanımda kim var? Aradan bir sene geçmiş. Yıldız ablacığım nasılsın dedim. Ben onu sana söylemedim hayatım dedi. Kırılma sakın olur mu dedi. Aradan bir sene geçmiş ve olur da ben kırılırım diye ya da gücenirim Öyledir diye. ama, öyledir. O kadar hassas çok çok başka bir insan. Seviyorum kendimi de.